Yang kapasitas 100 yang otomatis berapa Om? Serius nanya. Kalau dijawab cocok langsung saya order. Nah ini pertanyaan bagus ya. Jadi untuk mesin penetas telur yang kapasitas 100 yang full otomatis kita ready ya. Harganya juga cukup terjangkau ya. Seperti ini ya mesinnya. Ini kapasitas 100. Jadi dia ada dua pintu ya. Bagian atas sama bagian bawah. Jadi dua ini mesinnya hanya satu ya, kapasitas 100. Yang atas kapasitas 50, yang bagian bawah kapasitas 50. Jadi totalnya ada 100 telur. Nah, di atas ini ada bagian-bagian. Yang pertama ini tombol power. Ini tombol timer untuk ruangan bagian bawah sini karena ini ada panahnya ke bawah. Yang panah ke atas ini untuk timer ruangan yang bagian atas ya. Terus termostatnya ada dua, bagian atas sendiri, bagian bawah juga sendiri. Nah, kita coba lihat bagian dalamnya ya. Seperti ini. Jadi di ruangan atas ini ada dua lampu, ini 10 watt, 10 watt, jadi totalnya 20 watt yang bagian atas. Sedangkan untuk yang bagian bawah ini juga sama ya. Ini juga 20 watt. Nah, sama lampunya. Jadi total dari dua mesin ini itu ada 40 watt totalnya ya. Kita coba cara kerjanya ya. Ini kita matikan dulu. Terus kita lihat cara kerjanya, kita nyalakan. Nanti rak telurnya ini akan bergerak sendiri secara otomatis ya. Nah, dia bergerak setiap 3 jam sekali. Jadi mesin ini sudah full otomatis, dilengkapi dengan panduan, ada bak airnya, ada lampunya, ada motornya, ada termostat digitalnya sudah disetting. Jadi kakaknya tinggal pakai saja. Mesinnya harganya cukup terjangkau. Nanti kalau terkendala dengan pengiriman yang lumayan, silahkan pilih kargo ya agar ongkos kirimnya lebih terjangkau. Silahkan Kak, langsung order aja di pojok kiri bawah ya.